Yog nyob zoo, hnub no kuj yog ib hnub zoo tuaj txog ntawm lawv lub zos Ceeb Txhiaj no yom. Yog li ntawd kuv coj nej mus saib tus txiv ntxawm Vam Thaiv xeem Yaj, yog ib tug xib hwb tua hneev. Nws tsis khaws swb los tau ntau tiam no yom. Nws tau xeeb yog 8 xyoo na, ho tau xeeb hauv ceev vam no yog 10 xyoo yom. Kuv coj nej mus saib saib nws cov hneev, nws txua, nws siv li, nws txua li cas thiab nws siv dab tsi los ua cov nta hneev thiab txua dab hneev thiaj li ncaj mus. Ntawm tus nta ne koj muab xyoob dab tsi? Ntawm tus nta no tiag tiag lawv peb hu, peb tiag tiag peb sab no lawv hu xyoob ces xyoob koj loos lawv hu mej xas nyab no na yom. Mas Hmoob mas tib si mas yog cov xyoob dag nyeg ntag. Xyoob dag nyeg tib si mas cov no tua khov heev lauj. Tib si mas cov hneev no kuv hais tseeb hais tias cov xyoob dag lauj no mas koj tua mas zoo tiag tiag thawj xyoo xav rawm muab rau lawv. Koj muab tua mas ib ntus nws mus li lawm, ib ntus mus li lawm, yog koj mus rau tus tswv tsis txawj kho ces ib ntus lawv tua hua tom no ces lawv kho tsis tau na yom, mas cia nyob tus tswv ib xyoos nrog mas lawv mam coj mus tua. Ho yog hu ua nta qhaub ntoo, lawv hu cov ntoo uas tiag tiag lawv hu ua ib txhia lawv hu maib kham phis no. Cov maib kham phis no yog cov thib ib hlo lawm. Nta no cov no mas yog hu nta ntoo ces swb maib kham phis ntawd na. Cov maib kham phis no nws yog tua kiag tam sim no ces nws ncaj tau zoo thiab koj ua kiag tau ces koj muab rau lawv ces nws yeej tsis txawj viv na. Tib si mas mus tua 10 xyoo ces nws tsis yeej cov xyoob os. Cov xub thiab cov hlua ne yus muab. Ntawm cov hlua mas kuv hais no xwb, cov hlua mas tiag tiag txhob ua hlua ntuag na. Hlua ntuag mas swb kom tau, hlua ntuag mas koj tua tua hneev puav thiab uas tua ntu puav xwb, cov hlua ces nej mus siv cov hlua uas lawv hais cov tsheb mus puav uas tawg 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 hais cov tsheb uas tsheb paum dev ntawd na. Neb ua cas lawv cov hlua ntawd coj los ua mas cov ntawd khov na. Cov ntawd mas yog khov kav rab hneev ntawd los, kav ob rab hneev peb rab hneev os cov ntawd. Thiab thaum nws nrov zoo npaum hlua ntuag twb mas ncaj dua, ncaj dua. Nws ywj me me tib si koj muab coj rub dua. Rub kom tag qhov ywj, koj muab coj lij dua ces rub kom tag qhov ywj ces koj muab ua li cov nws khov heev. Ho ntawm xib xub ces huas no, xub mas rab hneev ib npo xub ntawd mas nws ncaj tag nrho, tab sis mas qhov lawv qhov tsis ncaj ntawd yog xib xub ntawd ua tsis tau tshaam na. Ces xib no raug xib no, xib no raug ces lawv tsis txawj kho qhov ntawd. Ho yog koj txawj ua no ces xib no npig no koj kho tom no los tom no, xib no xu tom no ces nws raug txhia txhia xib lawm. Ces ib npo xub ces yuav tsum ua kom raug tag tag thiaj yeej. Yog niag hneev tua nas ces kuv hais no, koj tua nas ces yog koj tua npig tsib hneev es tau peb plaub tug nas koj yog hneev ncaj os. Ho yog tua kheem no mas tsis yog na, koj raug plaub hneev ib xib npig ces twb swb lawm. Mas tsum plaub tsib xib hneev tsum raug, tsis raug muaj tsum nyob ze tag nrho mas thiaj yeej. Koj twb tau mus tua kheem no ntau thib los? Kuv tau mus tau, hu ua peb Thaib teb no ces kuv yuav mus thoob ntawd los. Hu peb Thaib teb no muaj 11 haiv neeg ces kuv mus tua tau 10 xyoo no ntawd los. Xam tag nrho yog koj yeej yog tsawg zaus? Kuv tau thib ob ob xyoos xwb na, ho tau 8 xyoo no mas kuv yeej tau thib ib tas li lawm. Tau liam kub tag nrho lawm. Ho peb suam rua ntuj no ces kuv yeej ua tus ua champ ua tas tas mus tas mus tau tas 10 tawm xyoo no los kuv yeej ua champ tas li lawm. Yog tias muaj neeg nyiam koj cov hneev no, koj lawv xav yuav no lawv yuav tiv tauj koj li cas thiaj tau rau koj? Ntawm no tiag tiag lawv yuav ces kuv kuj muaj npawb thau thiab na yom. Koj tus npawb xov tooj koj puas nco laib koj kuj hais. Nco tsis laib thiab. Qheb tau mas. Muab, koj muab daim tom ces koj qheb tom no tau los. Yog koj yog ib tug uas txua cov hneev tau ncaj kawg. Kuv hais tseeb hais tias kuv tsis yog qhua kuv twb hais xwb, yog los tua nrog kuv ces yog cov hneev ces yeej los tsis tshua muaj cov yeej kuv li. Tej kam los txog los. Kuv mus ntawd tus mab kuv yeej swb kuv txog ntawd muaj rau xya xyoo li hnub tus mab kuv yeej khaws yeej kuv li os. Cov hmuv dab tsi mas lawv pub ua hauv kia mas lawv muaj ua tus hmuv lawv pub nyuam nqa yog mus thiab mas tus hmuv pub ntev 150, ho nkaug 10 mev na. Ces lawv ua pauj nkaus pauj hneev ces nws ib ob peb plaub tsib rau xya yuav 10 koj nkaug rau ib kuj ib qhab na, nkaug rau ob kuj ob qhab na thiab mas nkaug 10 tes xwb na. 10 tes ces luaj qhab na seb koj nkaug tas ces mus rau cuaj ces lawv kuj sau cuaj pem koj rov qab rho los nkaug. Zaum thib ob raug qhov twg kuj xij, yog raug tawm sab nraud kuj xum, ces nkaug 10 tes ces lawv yeej suav qhab na yeej tsis sib nraus os. Yeej muaj tus nas tus ces yeej, ces mab kuv yeej tsis khaws yeej kuv xav li. Koj kuj yog ib tug keej kib las ntau yam kawg thiab yog. Kuv muab saib niag kia xam kov nce kuv laus ces yog tej niag kia khwb npaj ces niag a xais tes taw thiab yus xob ces yuav tsum mus tau no cov hluas no yog. Na peb los sim na, tus no sim tag kuv yuav sim thiab na. Rab hneev no li ko mas. Yuav tsum tau kom ib tug mas nyob pem hais los muaj ib tug tawm tod los. Ntxhais, txhob maj tawm pem ko los. Koj tsis txawj tua. Tam sim no Hmoob ho yuav sim na. No tsis thaij duab lawm. Hello Hmoob. Nyob zoo na, tam sim no kuv ho yuav los sim rab hneev no kiag saib tua puas raug, raug thiab tsis raug peb mam saib. Tua puag pem qhov dawb dawb puag pem. Yuav luag xwb. Hmoob tua ntawd Hmoob tua tsis raug sim neej os. Rau qhov tias koj mus tau yuav tsum yog rab hneev zoo. Tawv nyuj los tawv twm? Ua ntej yuav tau rab hneev no kuj tsis yog yooj yim os. Peb Hmoob ua mas peb tsis muaj tus ntsia hlau los ntsia tuav tus xub no na, tus ntsia hlau no na. Tig los tig. Yog leej twg xav tau hu rau tus tij laug no. Leej twg xav tau tuaj ntsib tus tij laug no nyob ntawm lub zos Nab Ci Xiaj na, Ci Xiaj nyob teb chaws Thaib, Cees Vam, Tshees Lais, nyob tsaus ntuj na. Cov hneev no yog cov hneev tua ncaj thiab zoo nkauj li qhov nej pom no. Yog koj muab rau saib ces lawv kom ua li no ces koj los kaus ntsuab ces nkauj nyuaj nyuaj na, ces kuv tsis ua. Ces rab no kuv coj tua yeej ob xyoos os. Rab hneev no yog rab tus tij laug no mus tua yeej ob xyoos na, yog rab zoo nkauj tshaj plaws. Txaij tawv, txaij zoo nkauj, txaij tawv, zoo nkauj tshaj plaws. Rab lub taub hau nab no. Yog koj muab rau saib ces lawv kom ua li no ces koj los kaus ntsuab ces nkauj nyuaj nyuaj na, ces kuv tsis ua. Ces rab no kuv coj tua yeej ob xyoos os. Rab hneev no yog rab tus tij laug no mus tua yeej ob xyoos na, yog rab zoo nkauj tshaj plaws. Txaij tawv, txaij zoo nkauj, txaij tawv, zoo nkauj tshaj plaws. Rab lub taub hau nab no. Tam sim no tab tom sim rab hneev no na, tab tom muab rab hneev no, cov no yog cov tswv uas tuaj nqa hneev. Yog cov tswv uas tuaj nqa hneev na. Rab hneev no zoo nkauj kawg kiag li. Qhov no yog lawv kom nws ua ces lawv tuaj nqa na. Tuaj yuav na. Tab tom tuaj yuav los yog tuaj nqa cov hneev uas lawv teem tseg. Lawv tuaj yuav siv dua no, nws cov hneev no yog ib co zoo tau muag heev. Ib, ob, peb, action.